Gwobr y Gân sy'n Bryn Terfel yn gyfle amrhisiadwy i 9 o gantorion ifanc. Bydd mis Tachwedd yn teimlo'n bell iawn yn ôl y rhai ohonoch fydd yn darllen y geiriau hyn yn rifyn y Gwanwyn. Roedd Menna Bennett Johnson, aelod o gangen Abertawe sy'n byw ym Mhenarth, yn un o'r gynulleidfa gynnes yn y Coleg Cerdd a Drama yng Nghaerdydd nos Wener yr 8 o Dachwedd 2025, a oedd yn edrych ymlaen at wledd o ganu gan 9 myfyriwr israddedig yn cynrychioli pob un o golegau cerdd y Deyrnas Unedig. Byddai un ohonynt ar ddiwedd y noson yn cael gwybod iddo neu iddi ennill gwobr o 15,000 o bunnoedd Gwobr y Gân sy'n Bryn Terfel, Coleg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru. Swm a byddai'n siŵr o olygu cryn dipyn i ganwr ifanc a freuddwydiau am hyrwyddo eirfa. Dyma argraffiadau Menna o'r achlysur. Ers dros 3 degawd mae Sir Bryn Terfel wedi bod yn cyfareddu cynulleidfaoedd a'r rhinweddau ei lais nerthol a'i gelfyddyd graff. Erbyn hyn, mae'n troi ei sylw at gefnogi cenedlaethau'r dyfodol ac yn 2023 dechreuodd weithio gyda Choleg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru i greu cronfa Bryn Terfel mwyn cefnogi perfformwyr sy'n dod i'r amlwg wrth iddynt hyfforddi a pharatoi ar gyfer ei gyrfaoedd. Bydd y sefydliad yn y coleg yn cefnogi ysgoloriaethau a bwrsariaethau yn ogystal â phrosiectau a chomisiynnau sy'n dathlu'r Gymraeg a diwylliant Cymru, gan gynnwys Gwobr y Gân 2 flynyddol. Mae gweledigaeth Sir Bryn i roi rhywbeth yn ôl i Gymru yn dod yn byw drwy ei gronfa. Y tro yma roedd y wobr o 15,000. Bydd un gân Gymraeg ar gyfer yr holl gystadleuwyr yn rhan annatod o'r gystadleuaeth newydd hon. Y gân Gymraeg a ddewiswyd ar gyfer y gystadleuaeth ym mis Tachwedd oedd Pan Ddawr Nos, Meirion Williams, gydag Elfed. Roedd hawl wedyn i bob gystadleuedd ganu cân a byddai'n dathlu ei hiaith a'i diwylliant ei hunain. Ar gyfer gystadleuaeth 2025, dewiswyd 7 soprano, 1 o Gymru, 1 o Iwerddon, 2 o Loegr, 1 o Wlad Pwyl, 1 o'r Aifft, yna 1 bas bariton o Nigeria ac 1 tenor gyda chefndir teuluol o Armenia. Yn cyfeilio iddynt i gyd roedd 2 Gymro, Caradog Williams ac Iwan Teifion Davies. Sir Bryn Terfel ei hun oedd cadeirydd y panel o 5 beirniad o safon rhyngwladol. Iwt Fesgwed, John Fisher, Angelica Kirchslager a Carlo Rizzi. Roedd y panel yn un frydol. Mae'r tenor a chefndir o Armenia oedd yn heiddi'r Gwobr y Gân 2025 o 15,000. Sef David Carapetian. Mae cartref David Carapetian yn Ealing, Llundain, ac mae'n fyfyriwr israddedig yn y Royal Academy of Music. Ond fel y nodwyd, y mae o dras Armeniaidd. Diddorol oedd darllen sylwadau'r tenor ifanc a ddyfynwyd ar ôl y gystadleuaeth gan y Coleg Cerdd a Drama. Roeddwn i'n teimlo'n wirioneddol falch o gynrychioli rhan o fy nhrefftadaeth trwy gerddoriaeth ac roedd gwybod bod pobl sy'n gysylltiedig ar geiriau a'r alawon a drosglwyddwyd i lawr trwy genedlaethau yn gwneud y profiad hyd yn oed yn fwy gwerthchweil. A minnau'n dod o wlad fach gyda hanes mor gyfoethog,
Mae'n golygu llawer i helpu i gadw ein diwylliant a'n hiaith yn fyw trwy'r gan. Llongyfarchiadau cynnes i David Carapetian a diolch i Sir Bryn Terfel am ei weledigaeth.